Mae Taith Llwybr yn ariannu cyfnewidiau allanol a mewnol o ddysgwyr, gwirfoddolwyr a staff. I wneud cais am gyllid, y cyfan sydd angen i chi ei wneud yw dilyn y camau syml hyn. Cam 1. Gwiriwch eich bod yn gymwys. Mae cyllid ar gael i sefydliadau yng Nghymru ar draws 6 sector. Gall sefydliadau ryngwladol y tu allan i Gymru gymryd ran drwy weithio mewn partneriaeth y sefydliad cymwys yng Nghymru. I ddysgu ragor, cysylltiwch â'r sefydliad yn uniongyrchol neu e-bostiwch ymholiadau@taith.cymru. Cam 2. Dewiswch eich gweithgareddau. Ewch i adran ymgeisio ein gwefan i ddarganfod pa weithgareddau y gallwch gael cyllid ar eu cyfer a faint o arian allai fod ar gael. Cam 3. Llenwch y ffurflen gais ar-lein. Dilynwch ein canllaw gwneud cais cam wrth gam i lenwi'r ffurflen gais ar-lein. Defnyddiwch yr offeryn cyfrifo grant i gyfrifo faint o arian y gallech ei dderbyn ar gyfer eich gweithgareddau. Cam 4. Cyflwynwch eich cais. Cyflwynwch eich cais ar-lein erbyn 12 canol dydd ar y 15fed o Fawrth 2023. Yna bydd angen i chi anfon eich grant cyfrifiannell wedi'i chwblhau ac unrhyw ddogfennau cymhwysedd i ymholiadau@taith.cymru erbyn 12 canol dydd ar yr 1fed ar 15 o Fawrth 2023. Bydd ein tîm o aseswyr allanol yn ystyried pob cais yn drylwyr a byddwn yn cysylltu â chi cyn gyntyd ag y bydd penderfyniad wedi'i wneud. Mae tîm Taith yma i'ch helpu. Os oes angen unrhyw gymorth arnoch ar hyd y ffordd, peidiwch ag oedi cyn cysylltu. Ymholiadau@taith.cymru.